Fungkaham jotono telam sugo norok jotono haina hai an bakabai khayo ani blog norok nai tongi pilan simi aitha jorate omo hangke ang mosla yogui tongo piyas rori sama hasing jotono rijak ojaka mosla rok mosla tum kachak kachak omo hangke chakui songui tongo muya chakai hangke khamtaro rijak ti oro sijna blai rok kauji blai rok iko ango bo thepung songna hini se mosla yogui tongo o thepung no hingke ang amandro chana hini tobo mani se kormo manu hingke ba thogri chasinai hini ke asuk bo kormo yako kisa kisa kormo khata hingke mo haiki song sakai bo thoguna norokle songda sakha taklaini angle tini no fas betabo hingke chinong ni mano Dokter Funuguina ni bagai ang uskuti na singi tongo masong nok jara thana hene ke ang logini boro uskuti tilangsa ke thepung muibo ang tilangka di por ma bai ke janai hene ke bo phaikya tabuk ang auto bai se thangi tongkha ma bai khaye auto sing reserve na hat kata ke mohanpuro thangi tonglayo iko ma bo ang bai no ke ni ko oro time sijak tongo sara 10 tan chimi duita jora mokol simi no nayo o jaga bo kino rok bo naijana rok tongkha ke naijak phaima no jara samiyang tonai rok ke mohanpur direct mohanpur hospital ka nawo no nugnai ko bo check up khajak tongo bini mokolok asuk power mane komi thangka hine angwan sugui maya ke check khaijak se saima no ke bo chosma nana nangsina orari ke hekya iko mo kisini nokla buska nokla te kisa polong mani taklai ge mo sab khlai jai tongkang ke mo kisa sab khlai nai tabo ge te khumbo tanchunai scenery obo lama gana o kaine hinike agi no gana o ke angkai erigana hinike kai toni mani ke kotoma ngai tongkha ge tabang abono tanai hinke khum gulab no tana himani bu barse ha naithna ke bari tong hinke tana muchungi angi tong ta hinke te swad rukri bla hinke bedek tanai kai angke bo magana ha de ba ge mon bagai wati wagar te taisa apurong ke angkai sina hinke akhum no ka tani khip sina ko tani ke bono bara bara ke rawui bonang ready khai tonai ta khana kaina ni bagai khana fungo asli sidi kai sina iko ma hai kai tani ready khlai toni rekha ge tabo hungkang ke chung tandi no mo hungkang ke mon puro chung thang helega mani josman na hari helega ge hai ke ajaga wo I tolawo khlajak tongo power ni nengap thik thik ke mana nai ta lori ro dekhe 이거 따바 안 달아놓고 갖다 이거 men josman ya khan no josman ya wo no no khna 마리아 왜 해버렸어 누구다 khan yo gwa Dokter saya roh bono botai injection galak terus nake nogo dry klai tongdi te bokor mi pana thubi ada toni ni saya roh abni bokhnai ingjao kata bokhnai ni bokhnai lok khabele dostan khale kisa bokhnai dostan khale bokhan ante ke roh de baba de nang tam khai tong ta bo tam bây giờ nương mò chỉ sao sao mà chơi trồng mua sắp này sao mua sắp này bo mua ba anh yo nương ăn tam cái này hình cầm mò biết cái gì à càng nấu thay gì nữa chứ ta iko para kejama paisok pajak aing phagyang ke noro paisok pajak tamni bagi hingke lisi na khana ma khagjak ya tabak sai ke bagi hingke jotono khagbai sinai je yang tolani sagani tamahan gala kanja hole si khangnai bo hana iko bedek botak ra hokangke ang sajui ke dauta bego ya sasuka sasung Pothai botak lai tos toya chikon che kisa motamuti basa to ya ta gasa to boto ya Kaya
kolok jat bo tongo amo hongka ke tobo chai tongmai kha musi moya kho kising oron simino khagai tilang sinai hingke norok asuk khalogoi khe bijinai tongbai norno belai hambai hana he malai phinai next vlog o